Καλησπέρα σε ένα απόψινό live stream Hogwarts Legacy ξανά. Τέταρτο stream, τέταρτο μέρος. Ελπίζω να το προχωρήσω πάρα πολύ, να το φτάσω όσο πιο μακριά γίνεται. Το προηγούμενο stream ήταν ατομικό ρεκόρ, 6 ώρες. Δεν έχω ξαναστριμάρει τόσο πολύ στα χρονικά μου. Οπότε σήμερα ευελπιστώ να πάει κανονικά. Μπορώ να μην κάνω 6 ώρες, μπορώ να κάνω κανονικό 3ωρο. Ναι. Οπότε θα ξεκινήσω τώρα σιγά σιγά θα ξεκινήσω το παιχνίδι. Γιατί έχουν περάσει και 13 λεπτά. Ακούγεται και από πίσω η μουσική του Harry Potter. Το θέμα του Hogwarts. Οπότε ξεκινά το παιχνίδι σιγά σιγά. Να το φτάσω όσο πιο μακριά γίνεται. Και με περιμένει και η Poppy με τα ζωάκια. Αυτό δεν ξέρω αν θα το κάνω άμεσα ή αργότερα, γιατί αυτό θέλει πολλή δουλειά. Έχουμε αρκετή δουλειά και στο room of requirement πάλι, αλλά ευτυχώς έχω μεριμνήσει και έχω φροντίσει γι' αυτό. Τα ακουστικά νομίζω ότι θέλω να τα φτιάξω λίγο, αλλά εντάξει είναι. Οπότε τώρα θα ανοίξω το παιχνίδι και απολαύστε το. Για να το ανοίξω κιόλας. Αυτή η εικόνα είναι τελείως διαφορετική, δεν είναι από Hogwarts Legacy, είναι από το θέμα που κατέβασα το καινούριο για το Streamlabs, για τα stream. Πρέπει να το διαγράψω και να βάλω και να το αφήσω μαύρο κενό. Εκτός και άμα το αφήσω έτσι, που κάτι να δείχνει τέλος πάντων. Ή μπορώ να βάλω ακόμα και το λογότυπό μου. Θα δείξει, θα δω. Πάντως φορτώνει πολύ γρήγορα το game. Το αναγνωρίζω. Λοιπόν, δεν θέλουμε αυτό το χαρακτήρα, θέλουμε αυτόν εδώ το χαρακτήρα. Ο άλλος είναι εκτός ανταγωνισμού, εκτός stream. Δεν μετράει. Είναι ο προσωπικός μου χαρακτήρας ο άλλος, όπου... εντάξει. Α, τι ακόμα 5 λεπτά είναι εδώ. Λέω. Υπάρχει μεγάλη καθυστέρηση εδώ πέρα στα φίλτρα. Δεν γίνεται αυτό που ζω τώρα. Να δυναμώσω και λίγο το game από τα ακουστικά μου, να το ακούω και εγώ λίγο πιο δυνατά. Ναι. Ωραία. Για να μαζέψω ό,τι είναι να μαζέψω. Ναι. Νομίζω αυτά έχω κάνει μόνο. Ναι. Αυτά έχω κάνει προς το παρόν. Και τα ξόρια θα έχω κάνει λίγο... είναι λίγο ένα στο κύριο στα ξόρια. Όπα, τι είναι αυτό. Α. Λοιπόν. Έχω ξεχάσει και τις αποστολές, όχι τίποτα άλλο. Ξέχασα και τα questάκια. Να δω τι έχω. Beast Class, μάλιστα. Go to Beast Class. Επίσης έχουμε το Speak to Sirona, The Three Broomsticks. Ναι.
Εδώ είναι τα assignments για τα ξόρκια. Ναι, το αλοχομόρα θέλω να κάνω γιατί είμαι level 2. Τώρα μην τρέχω πάλι με το αλοχομόρα. Να δω λίγο και το gear μου να δω. Α, καλά. Από χρήματα είμαι καλά. Από χρήματα είμαι καλά. Α, μπορώ να αλλάξω σκούπα. Οκ. Δεν το ήξερα. Έχω 1984 κέρματα. Οπότε πρέπει... Α, έχω μάλλον σουιτμπόλικα για να... Ωραία, ας κάνουμε... Ας πάμε... Πού να πάμε τώρα, όπου να είναι. Λοιπόν, ναι. Α, καλώς την Νικόλ. Γεια σου, καλώς την. Τι κάνεις, πώς είσαι? Εδώ, συνεχίζω το τέταρτο μέρος. Κι εγώ πολύ καλά είμαι. Ευχαριστώ. Είμαι πολύ ενθουσιασμένος. Revelio. Ναι. Πάμε λίγο ακριβώς. Ναι βρε κορίτσι μου. Aloha Mora. 142 staircases, and this is where they put them. Revelio. Ναι, κάτι πήγε να πει ο χαρακτήρας μου. Ναι, κάτι έχει εδώ σίγουρα. Κάτι μου λέει ότι εδώ έχει demi guys, απλά δεν παίρνω και όρκο. Ωραίο καπελάκι. Demi guys έχει. Mine now, demi guys. Ωραία. Πρέπει να ξεκλειδώσω όλες τις πόρτες του κάστρου για να πάρω τα demi guys τα υπόλοιπα. Ναι, ένα λεπτό γιατί θα χαθώ κιόλας, έτοιμος είμαι. On another adventure, are we? Something else too. Revelio.
Ωραία. Revelio. Ναι, εδώ πέρα μου το χτυπάει. Εδώ πέρα βγάζει. Όπα. Από εδώ είναι, νομίζω. Α, να τη σελίδα. Α, έχει κι άλλο. Κι άλλη σελίδα έχει κάπου. Έχουμε δουλίτσα εδώ. Revelio. Α, εδώ είναι το μάθημα μουσικής. Και με έβγαλε... Ναι. Ωραία. Α, μια κλειδωμένη πόρτα. Aloha Mora. Τέλεια. Levioso. Α, Confringo. πάρε λίγο να ξεχάσω πώς το κάνουνε. Όπα, να και ένας γρίφος. Α, ωραία. Τέλεια. Θα κάνω το κάτω που είναι πιο εύκολο. Που είναι ο τράγος. Πλάκα μου κάνει. Α, η Λερναία Ήδρα είναι. Ναι. Και το άλλο είναι... η Σάβρα. Μια Σάβρα είναι εδώ. Ωραία. Κατάλαβα, πάλι για πούλημα έχω. Revelio. Και εννοείται ότι πρέπει να κάνω και merely trials για να αυξήσω το inventory μου, το gear μου. Το inventory είναι άπειρο, το gear θέλω. Αυτό τώρα τι είναι? Οχ, οχ. Κάτι έχει πίσω πίνακας. Μισό. Accio. Lumos. Ναι, κάτι έχει ο πίνακας, η ιδέα μου είναι. Levioso. Depulso. Ναι. Wingardium Leviosa. Revelio. Κάτι έχει ο πίνακας από πίσω. Γιατί... και είναι η πρώτη φορά που το ανακαλύπτω. Accio. Είναι άκιο, αλλά... Depulso. ούτε default. Incendio. Expelliarmus. Levioso. Confringo. Glacius. Και δεν τα κάνω όλα τα ξόρκια, λέω εγώ. Πόσο ξόρκια έχω? Αυτό εδώ σιγά μη βιάσει αυτό το ξόρκι τώρα. Descendo. Α, ο πίνακας είναι 3D.
Τρισδιάστατος πίνακας. Revelio. Αλλά είναι μια πόρτα στον πίνακα μου που μάλλον πρέπει να πλησιάσω για να κάνω αυτό. Accio. Καλά. Όταν θέλει να ανοίξει η πόρτα θα ανοίξει. Με συγχωρείς, αλλά έχω και άλλες δουλίτσες. Δεν θα ασχολούμαι για ένα chest και ένα secret room. Εντάξει. Revelio. Γιατί πάντα είμαι εδώ? Γιατί βρίσκομαι πάντα εδώ? Α, η πόρτα είναι κλειδωμένη. Aloha Mora. Τέλεια. Revelio. Σιγά σιγά να ξεκλειδώνουν οι πόρτες. Aloha Mora. Δεν θα αφήσω πόρτα για πόρτα κλειδωμένη. Revelio. Μην ενοχλείσαι. Τον ενοχλήσαμε. Τι στο καλοκιά... Α! Εδώ κοντά είναι το... εδώ κοντά είναι. Εδώ στη στροφή. Περίμενε! Σελίδα! Levioso. Aloha Mora. Και εγώ νόμιζα ότι θα το άνοιγα με τη μία. Τα κάνω όλα ταυτόχρονα. Revelio. Ανεβαίνω και XP. Α, ωραία, έχουμε και μια σφίγγα. Αρχαία Αίγυπτος. Μαθαίνουμε και λίγη ιστορία. Από εδώ. Revelio. Και μια κλειδωμένη πόρτα. Aloha Mora. Εδώ που θα με βγάλει τώρα. Ωραία. Levioso. Good. Λίγο ακόμα θέλω για να ανέβω level. Revelio. Πολύ ωραία αυλή, πρασινάδα. Α, και τώρα έχω μισό. Να δω το inventory γιατί πρέπει να κάνω τα marine trials. Α, έχω μέλλον. Λοιπόν, για να δούμε στο χάρτη τι έχουμε εδώ. Λοιπόν, 14 στα 35 chest, 76 στα 150 field guide pages, 5 στα 10 demi guides και ένα astronomy table το οποίο δεν το έχω βρει καν. Ούτε στο προηγούμενο μου παίκτη το έχω βρει. Στο Hogsmeade έχουμε ναι. Collection ναι. Ναι. Αχα. Πάντως εδώ στο Hogsmeade
Ω, καλώς τον Άρικ. Γεια σου, καλώς ήρθες. Εν τω μεταξύ μόνος μου μιλάω τόση ώρα. Δεν σε πρόσεξα καθόλου. Λοιπόν... Πρέπει να κάνω κανένα assignment, δεν γίνεται. Αυτό. Πόσο μακριά μπορεί να είναι? Μπορούν να περιμένουν τα υπόλοιπα κουεστάκια, τα οποία δεν είναι και τόσο υποχρεωτικά. Αυτό κάνω τώρα. Ξέχασα ένα μπαλόνι. Revelio. Άμα το βρω, το βρήκα. Πού είσαι, καλό μου μπαλονάκι? Α, καλά. Μπαλονάκι ευθεία. There we go. Παντού σε όλο το χάρτη έχει μπαλόνια που πρέπει να σκάσω. Και πρέπει να κάνω upgrade τη σκούπα για να πετάει πιο γρήγορα. Γιατί το σπίτι τελειώνει πολύ γρήγορα. Ωραία, μιας και βρήκα το τελευταίο, θα ξεκινήσω από το τέλος. That's it. Επιστροφή στη Madame Kogawa. Trouble's brewing and I'm without my friends. Best take I've had in a while. Και εγώ τώρα να κάνω όλη αυτή τη διαδρομή. Ναι, θα κατέβεις ή όχι?
Κατέβα. Και επειδή έχω ξεκλειδώσει όλο το fast travel του Hogwarts, ό,τι έχει, έλα. Κοίτα τόνε. Ωραία. Τι? Όχι ρε φίλε, με πέταξε έξω το παιχνίδι. Οκ, θα το ξανανοίξω. Κράσαρε το game, δεν το πιστεύω και δεν το έχω πάρει χαμπάρι. Δεν πειράζει όμως, δεν πτωούμαστε, συνεχίζουμε κανονικά ξανά. Ελπίζω να έχει γίνει auto-save, συνήθως auto-save γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις. Λίγο νεράκι να πιω. Δροσερό το νεράκι. Τώρα γιατί μου κράσαρε το game δεν ξέρω. Ελπίζω να μην μου ξανακρασάρει. Είναι η πρώτη φορά που γίνεται αυτό. Είχα και ένα θεματάκι με το Assassin's Creed Unity. Μπράβο Νικόλ, έτσι κάνε τα show. Και όσοι είστε μέσα, μπείτε και κάντε follow τον Άρικ και την Νικόλ που στριμάρουνε. Και επίσης έχει και ένα τροχό Άρικ, να μπείτε μέσα στον τροχό, μοιράζει ωραία δωράκια. Κάποιες κάρτες, κάποια vouchers να το πω. Πού είμαι τώρα εγώ? Return to Madame Kogawa. Ωραία, τέλεια. Έχει γίνει auto-save και εγώ θέλω να κάνω fast travel. Λοιπόν, εδώ θέλω να πάω στη Madame Kogawa. Μάλλον επειδή πάτησα λάθος μέρος και κράσαρε και έπρεπε να πάω εκεί. Τι να πω. Εντάξει, έχουμε παιχνίδι, δεν κράσαρε, οπότε πάω να το μάθω τώρα στο momentum. Δεν γίνεται, όχι. Θα παραπονεθώ και στη Madame Kogawa. Θα της πω Madame Kogawa, φτιάξτε το παιχνίδι, γιατί δεν. Reporting back, Professor. Assignment's all finished. Well done. Shows good discipline. Wisdom is a golden snitch, as they say, and you're proving a skilled seeker in that regard. Let us practice our restore momentum. A charm, incidentally, created to stop quaffles from plummeting straight to the ground during a Quidditch match. Precise, deliberate movements. Ναι. Και πρέπει να πάρω και χώρο. Ναι. Και το αρέσει το momentum τώρα που θα το... θα βγάλω αυτό. Το αρέσει το momentum σταματά. Ακινητοποιητό να το βγάλω. Καλό. Και ναι, ανέβηκα level 21. Blackjack. Ωραία, πάει και το αρέσει το momentum. Για να δούμε κανένα άλλο assignment. Τώρα που πήρα φόρα εγώ.
Λοιπόν, επόμενο. Αυτά δεν είναι. Καλά, τα Demiguise 13. Οκ, θα το κάνω κάποια στιγμή. Λοιπόν, acquire and use a thunder brew potion against enemies. Thunder brew potion. Πρέπει να πάω στα φίλτρα, δεν γίνεται. Το thunder brew potion το παίρνω από εδώ, όπα. Ναι. Από εδώ το παίρνω το potion. Το θέμα είναι αν θα μου δώσει και το τέτοιο και το... για να το φτιάξω μόνος μου. Does it get any more cozy than Hogsmeade? Ναι. Και εδώ έχω να ξεκλειδώσω πόρτες. Πολλές πόρτες. Άπειρες. We have everything a young student might need when it comes to potions. Λοιπόν, Have a good look around. κύριε Πίπιν, θέλω το Thunder Blue Potion. Το Invisibility δεν έχω ξεκλειδώσει. Α, καλά. Παίρνω ένα Thunder Oh, wise Brew. decision. Thank you. Ναι, thank you, δεν θα πει τίποτα, φεύγω. I Γεια hope to σας. see you again. Farewell for now. Ωραία, παίρνω ένα Thunder Brew και το χρησιμοποιώ στους αντιπάλους. Τώρα που είναι οι αντίπαλοι, εκτός Hogsmeade είναι. Οι αντίπαλοι πρέπει να το κάνουν σε καμία ράχνη. Για να μάθω το Diffindo. Άτιμο Diffindo, τι μας κάνεις τώρα. Καλά. Καλά. Ναι, μέχρι να φτάσω εγώ εκεί. Χαιρετίσματα. Θα πάω βόρεια, που είναι το δάσος. Και εδώ. Όλο και κάτι θα βρω. Κάποιον αντίπαλο, κάποιο κακό, κάτι θα βρω τέλος πάντων, δεν μπορεί. Αλλά πρέπει να χρησιμοποιήσω το Thunder Brew Potion σε αντίπαλο. Άρα τι κάνει το Thunder Brew Potion? Ρίχνει κεραυνούς. Αφού είναι Thunder Brew. Thunder. Το λέει λέξη. Αλλά τα enemies είναι... Αυτό είναι το Thunder Brew. Αυτό. Το θέμα είναι να μην κάνω καμία πατάτα τώρα και... Revelio. Ναι. Τώρα γεια σας. That's me, of course. You made a mistake coming here. Yes. You may be more skilled than most students, but you're not. Κεραυνοί πέφτουνε κεραυνοί. Inferi must be... Incendio. Somebody Inferi! Stupid one. Slippery as a kelp. Your life ends here. Κόλλησα! Δεν το πιστεύω τώρα. Incendio. No one takes one of Incendio. Πρέπει να κάνω upgrade. Rookwoods don't go down easy. Έλα. Hey, that's mine. Τεχνικό πρόβλημα με το ποντίκ. Πατάω άλλα κουτιά. Τελείωσε το... Gotcha. Take it. Expelliarmus. Levioso. Depulso. No one to share in my victory. Ναι. Αφού πάταγα λάθος κουμπιά και πάταγα και το πλήκτρο και το κουμπί των Windows και μου έβγαινε το μενού. Revelio.
Να μαζέψω τα σημάζευτα πρώτα. Εντάξει, η ζωή κάνει recover μόνο του. Παναγίτσα μου, τι ήταν αυτό? Revelio. Εντάξει, είπαμε να βρω έναν εχθρό, όχι να βρω 500. Μην με βασανίζεις game τόσο. Τα άσπασα κιόλας. Α, έχει και ένα σεντούκι εδώ, τέλεια. Λοιπόν, πρέπει να πάω στο Professor Sharp πριν με βρει κανένα άλλο κακό. Και από ό,τι κατάλαβα πρέπει να είναι στα potions. Νομίζω στα potions είναι. Άντε τώρα να αντικαταστήσω κάποιο ξόκι με κάποιο άλλο. Γίνεται κάποιο progress. Now, was it 2 pinches of angelica? Γιατί επιβάλλεται. Α, η κούκλα έτοιμη. Ακόμα δεν έμαθα τον Διφίντο αμέσως. Have you finished your assignments? Τα έχω I κάνει, finished the ναι. tasks, Professor. Well, well. I trust you are meticulous in your efforts. After all, shortcuts only ever lead to shortcomings. Όλα πήγαν τέλεια. Ή όχι? Yes, sir, of course. Good. Ordinarily, I'd say it's not my concern either way, but you... I want to make sure you're well prepared. Talent and resolve are a potent combination. It would be a shame to let that go to waste. Thank you, Professor. Don't let it go to your head. Now, let's see how you fare with Diffindo. Wand at the ready. Focus. Diffindo can be dangerous if you're not paying attention. Very good. Ναι, ξέρω να δοκιμάσω τον Διφίντο στην Τάμι, την κούκλα. Everyone else. It's a pleasure to have a student who actually heeds instruction. Εσύ θες βοήθεια? Πάει και το Diffindo, έφυγε. Επόμενο assignment. Find Lodgok the Goblin, attend Beast's class, ναι, grow and harvest Fluxweed και acquire all 3 combat plants and use them simultaneously. Ναι. Ωραία, πρέπει να το κάνω και αυτό. Fluxweed, Grow and harvest Fluxweed. Ναι, πρέπει να πάω Room of Requirement. Και μετά πρέπει να χρησιμοποιήσω τον Μανδραγόρα, τον Garbage και και ένα φυτό. Έτσι. Focus Potion πήρα. Ωραία. Μου δίνει τυχαίο φίλτρο. Αλλά αυτό το... Pick up, pick up, pick up. Τέλεια. Αλλά αυτό το Flex Suite θέλει μεγάλο bot ή μικρό? Γιατί δεν νομίζω ότι αυτό το...
Όπα, το μάλωσι το θέλω, οπότε πρέπει το τίτανι να βγάλω. Empty. Και τώρα θέλω να βάλω flex switch. Δεν. Large pot. Και πού να το βάλω εγώ το large pot, μου λες? Και πρέπει να βάλω πάλι τον τίτανι. Ναι, το flex switch θέλει σε large pot. Λάθος. Εγώ θέλω large pot τώρα αυτή τη στιγμή. Και δεν έχω large pot, πρέπει να πάρω. Λάκα μου κάνει. Εντάξει τόλουσα, πάω να κάνω ψώνια. Καλά, το φλιπέντο δεν είναι και τόσο απαραίτητο, πιστεύω. Κάτσε να δω το κολεξιόν μου. Ωραία. Έχω και αυτά τους ρούνους, ωραία. Και πάμε talent points που έχω 4. Λοιπόν, 4 talent points έχω. Core. Ξεκλειδώνω άλλο άλλη μια σειρά με ξόρκια. Αυτό είναι Ριβέλιο 100%. Ναι. Αχ, τα θέλω όλα. Τι κάνει αυτό? Λοιπόν, εδώ θέλει να τα κάνουμε. Λοιπόν, δεν έχω φλιπέντο, αλλά πρέπει να κάνω ξόρκια. Θα κάνω διφίντο και εξπελιόρμους, γλάσιους και γλέσιους. Ωραία. Έχω και gear. Ωραία, έχω gear, το οποίο πάει για πούλημα το περισσότερο. Λοιπόν, για να δω τα ξόρια μου τώρα που έχω ξεκλειδώσει. Α, ξεκλείδωσα όλη τη σειρά έχω τώρα. Λοιπόν, αρέστο momentum. Όσα δεν έχω ξόρια, αυτό ναι, αυτό ναι. Προς το παρόν αυτά. Ναι. Λοιπόν, πάω στη Beast Class. Πού είναι τα quests? Πάω στο Beast. Στο Beast Class. Πάω εδώ να μάθω. Πάω στην τέτοια καλύτερα. Μπας και μου δώσει και κανένα ψηλό. Ούτως ή άλλως πρέπει να λουτάρω, πρέπει να αναβαθμίσω το gear capacity μου για να έχω πιο πολλά ρούχα, να τα πουλάω και να παίρνω λεφτά και να αγοράζω. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Ναι, φιλαράκο.
Hello there. Nice to see you. Πες μου, Σιρόνα. Hello, Miss Ryan. I wanted to thank you again for your help with Rookwood and Harlow the day of the troll attack. Sirona, please. And I was happy to help. Oh, those two are nothing but trouble. Glad you and your friend were here when they found you. I am too. You were speaking to a goblin here that day. Yes, Lodgok. He's a friend. It seems as though you were on good terms with him. I've known him for years. We met when I was waiting tables here as a student, well before I bought the place. He was cordial enough, but we weren't friends then. His mistrust of wizard kind ran deep. But you're friends now. We are. Hadn't seen him in years when he came in a few months ago. But he recognized me instantly, which is more than I can say for some of my own classmates. Took them a second to realize I was actually a witch, not a wizard. Not all goblins are like Ranrock and his loyalists. Lodgok is as worried as the rest of us about what's been going on. In that case, I'd like to talk with him, about Ranrock in particular. Where might I find him? I assume your interest is to do with the rumors I've heard about Ranrock working with our friend Rookwood. It is. If he's not here, you might find him doing business at the Hog's Head. He's a trusted metal trader. You should mention that we spoke. He can, understandably, be wary of witches and wizards, even ones as young as you. That said, if you're looking for information on Ranrock to help rein him in, you'll find an ally in Lodgok. Thank you, Sirona. If you find Lodgok, please give him my best. I don't know what you've done to make such powerful enemies, but please, Κάτι μου watch λέει your back. ότι εδώ το helmet, ναι. Ότι αυτή η αποστολή είναι Where they go. με τα trials που πρέπει να ασχοληθούμε. Αλλά εγώ θα κάνω μια εξερεύνηση εδώ πέρα. Μιας και μπήκα. Ωραία. Εδώ στο Three Broomsticks, πέρα από την ταβέρνα, υποτίθεται κοιμούνται. Κάτι πετάει. Α, τι ωραία. Πετάει με ένα βιβλίο. Α, έχει κι What do άλλο. we have here? A demiguise. Πού το δες βρε τέτοιο το demiguise, ειλικρινά τώρα, πού το δες το demiguise. Κάτσε γιατί θα τρελαθώ εγώ. Μισό. Πού το δες το demiguise βρε τέτοιε. Και πρέπει να είναι και νύχτα για να το πάρω, φαντάσου. Αλοχομόρα. Alohomora. Ναι. Ναι. Revelio. Το demiguise εδώ είναι. Εδώ είναι το demiguise. Και πρέπει να αλλάξω και αξεσουάρ. Και πρέπει να ανοιχτώσει κιόλας. Πώς θα πάρω το demiguise, έτσι. Mine now, demiguise. Revelio. Α, όλα μαζί. Και σελίδα και demiguise και loot. Τέλεια. Εδώ το Hogwarts θέλει πολλή δουλειά για να το κάνω. Απλά έχω ένα questάκι με το Lodgok. Και έχει μία σελίδα η οποία κάπου είναι χαμένη τώρα. Ωραία, μπορώ να ξεκλειδώσω και τις πόρτες. Έχει εδώ πέρα πράγμα. Έχει πολύ πράγμα και πολύ loot και πολλά λεφτά και πολλά κέρματα. You too, Amit. Amit το λένε. Πούντος. Hello, εδώ είναι.
Welcome to the Og's End. Revelio. The empty seat is yours. Ένα λεπτάκι. Πώς τι έπαθε. Ένα λεπτάκι γιατί... Α, δεν γίνεται. Μισό. Κάτι ακούω να πετάει. Revelio. Απομακρύνομαι. Κάτι σαν κουνούπι είναι. Τώρα ας κάνω την αποστολή γιατί... You look familiar. Ναι. Hello, Lord Gok. Sorona said I might find you here. She did she? Did she send you with news? No, actually, I wanted to speak with you. It's about Ranrock. Now I remember. The 3 broomsticks. Day of the troll attack. You're the student he's after. I am, and I need to know what he and his loyalists are up to so I can stay a step ahead. Let's say I did know. Why should I trust you? Sorona trusts me, and she thought our interests may be aligned. Well, if Sorona trusts you, very well. I may know of something that could help us both. A way to get Ranrock to confide his plans to me. I'm listening. Years ago, a heinous witch stole a sacred goblin relic. Rumor has it that it now rests in her sarcophagus, in a tomb accessible only by wizard kind. Ranrock and I had a falling out a while back. The relic could well repair the chasm between us. Very well. I'll retrieve the relic if you promise to share Ranrock's plans with me. We will have to trust each other. I, that you will not abscond with the relic, and you, that I'll share what I learn. Gather whatever supplies you may need, and meet me near the witch's tomb. Ωραία. Πρέπει να πάω στο Witch's Tomb. Prisoners even look different when they get out and about. Ένα κουνελάκι. Εδώ μεταξύ δεν... Revelio. 2 στα 25. Μπράβο μου. Πες να είναι και η πρώτη σελίδα που βρίσκω. I'm ready. Good. There's no time to lose. What precisely is the relic I'm to retrieve? A valuable heirloom known as the Helmet of Urtgott. The witch considered herself a collector and purchased the helmet as a trinket. She cared not what pain she caused the goblins. Goblins believe that the rightful owner of any object is its maker, not its purchaser. Wizard kind see things differently. It's a wonder goblins and wizards have ever been able to work together. The differences between our kinds are myriad. They seem to be. It may surprise you to know that I do not believe those differences always to be insurmountable. It is the reason I find Revelio. myself traveling with you to this tomb today. Τι ησυχία. Μήπως να τρέχαμε λίγο.
Μα τρέχει, δεν το ζω. Περίμενε, Lord Gok. Πάμε τρέχοντας. Πάμε τρέχοντας. Εσύ που μπορείς να τρέξεις. Ah, and there it is. The witch's tomb. Dreadful looking place, isn't it? Άμα σου πω ότι το έχω κάνει. Handy resource indeed. You're I wish you luck retrieving the helmet. As a wand carrier, you should have an advantage. Now, before you set off, do you have any questions? It all seems clear to me now that we're here. I do hope our alliance proves fruitful. Again, I wish you luck. Σε ευχαριστώ. Thank you. I will remain here, eagerly awaiting your return. Please, be careful. Θα προσέχω, Lord Gok. Μην ανησυχείς. Εγώ είμαι γέρος Κάρι, δεν παθαίνω τίποτα. Και κάτι μου λέει ότι το έχω κάνει αυτό. Δεν το έχω κάνει. Όχι. Δεν το έχω κάνει. Απλά εξερεύνησα την περιοχή. Απλά ανακάλυψα την περιοχή. Μπερδεύτηκα. Revelio. Α, καλά. It's sealed. Πεταλουδίτσες, μικρές πεταλουδίτσες. Moths. Curious. Στο Σάμι άνοιξε. Merlin's beard. Τι έγινε, μωρέ. Meryl's beard. Όποτε παίρνουμε καινούργια ρουχαλάκια. Ναι. Κρίμα. Ωραία, άρα πάμε από εδώ. 14 κέρματα, ωραία. Από εδώ, από τη μία λεφτά, από την άλλη έχουμε gear, loot. This can't be the witch's tomb. Likely I need to go further. Περίμενε βρε πεταλουδίτσα. Εδώ θέλει μπομπάρντα που δεν έχω. Lumos. Το ένα πάει από εδώ. Το άλλο πάει από εδώ. Το μπομπάρτα τώρα το έχω. Expelliarmus. Confringo. Depulso. Ναι, διπόλσο θέλει. Απλά και με τον μπομπάρτα μπορεί να ανοίξει πόρτα. Από όσο θυμάμαι. Lumos. Άνοιξε στο Σάμι. Revelio. I have a feeling I'm not alone here. Εμένα μου λες. Μπορώ με το πετρίφικο στο τάλος να το κάνω. Τι το ήθελα, πετρίφικο στο τάλος, τι ήθελα. Βάζει το σχέδιο. Stupid. They're certainly persistent. Stupid. Incendio. Stupid. Incendio. Άλλος θα να πάει ξύλο. Levioso. Expelliarmus. Ουφ, τέλεια.
Και λουτάκι, κανονικό, ωραία. Revelio. Revelio, loot και εδώ. Να έχουμε τα inferi εδώ πέρα, ο Χριστός και Παναγία. Α, καλά, α, καλά, ναι. Εδώ τρέχουμε, εδώ γελάμε. Μισό, ναι. Lumos. Λούμος από εδώ. Πού να το βάλω αυτό τώρα, εδώ. If I could power it somehow, it looks like it could be rotated. Ναι, βρε, ξέρουμε. Το έχω, περίμενε, το έχω. Lumos. Ξεκλειδώνουμε πορτούλα. Revelio. Και κάτι μου λέει ότι δεν θα περάσουμε καλά. Πες μου ότι και από εδώ έχει που πηγαίνεις. Α, έχει σεντούκι. Ναι. Accio. Τι δεν μπορώ To ακόμα. get that platform closer. But how? Αχ, Θεέ μου. Δεν το ζω αυτό τώρα. Συγγνώμη, δηλαδή τώρα πρέπει... Α, ναι. Wingardium Leviosa θέλω τώρα, η αλήθεια είναι. Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Ναι, βρε. Εδώ, εδώ. Είναι μέχρι να σου σπρώσουνε τα νεύρα. Wingardium Leviosa. Έγινε το κακό τώρα, πάει. Accio. Revelio. Accio. Ωραία, με λίγα λόγια θέλω Wingardium Leviosa για να το βάλω εδώ πάνω. Γιατί δεν πιάνει. Wingardium Leviosa. Με δουλεύει. Ας το καλό. Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Θα μάθουμε να κάνουμε Wingardium Leviosa. Καλά, εντάξει, τι είμαι, άσο το μάγος Copperfield, ποιος είμαι. Wingardium Leviosa. Και έτσι. Ναι. Και αυτό ήταν ένα πέρασμα για να πάρουμε το λουτάκι. Προχωράμε στην άλλη πόρτα. What's that hanging there? Looks precarious. Down I go. No other way. Δεν πέφτω κάτω. Revelio. It's sealed shut from the other side. Ναι βρε, περίμενε. Έχουμε δουλίτσα. Έχουμε τυπούλσο. Depulso. Και Wingardium Leviosa πάλι. Wingardium Leviosa. Leviosa. Leviosa.
Όχι, που δεν θα το έκανε. Wingardium Leviosa. Leviosa. Θα πέσει ο βλάκας. Oh! Τι βρε. Ριχά είναι, δεν είναι βαθιά. Ναι, έχει γούστο να πήγα λάθος. Accio. Δεν πήγα λάθος. Α, πήγα λάθος. Κλαίω. Έκανα τον κύκλο. Sorry. Αλλά αυτό είναι το Hogwarts Legacy. Κάνεις εξερεύνηση. Incendio. Leviosa. Expelliarmus. Παράτε όποιον να είναι. Incendio. Leviosa. Incendio. Incendio. Στέλνει Find Magic. Α, καλά. Incendio. Leviosa. Confringo. Παράω έτσι. Confringo. Άντε πάλι. Protego. Stupefy. Confringo. Places. Εντάξει, τελειώσαν τα Inferi ή θα έχουμε κι άλλα. Lumos. Έλα εδώ, πετελουδίτσα. Να δω που θα σε βάλω τώρα. Εδώ. Όχι, από εκεί ήρθα, από εκεί. Ωραία, άλλη μια πεταλουδίτσα. Εδώ είναι γρίφος, ουσιαστικά. Με τις πλατφόρμες. Έλα ρε φιλανέβα ρε τέτοιο. Thank you. Lumos. Lumos. Πάμε. Ναι, παίρνω την πεταλουδίτσα και τη βάζω εδώ στην πόρτα. Α, κι άλλη πεταλούδι. Παιδιά, έχει κι άλλη πεταλουδίτσα, κλαίω. Ναι. Lumos. This looks even more complex. Γιατί βρε? Το έκανα κι αυτό. Ναι. Άρα θέλει και εδώ ένα.
Lumos. Άνοιξε πόρτα. Σιγά το δύσκολο. The witch's final resting place. Ωχ, Lodgok said the helmet was in her sarcophagus. ναι. Σαρκόφαγος. A dead Ashwinder. Your compatriots must have made off with the helmet. Lodgok won't like this. Ναι, κάτσε να λουτάρω πρώτα και μετά μιλάς. Μισό. Ένα λεπτάκι. Τώρα θα λουτάρουμε. Better show this to Lodgok. I know there's a mechanism to open this door. Και μυστική έξοδο. Ωραία. Λοιπόν, πιείτε νερό, χυμό, ό,τι θέλετε πιείτε, τσαγάκι, καφεδάκι. Χαλαρώστε. Lodgok, the sarcophagus had been raided. I found no helmet, only a dead Ashwinder. Damn! They got here first. We need to get it before Rookwood uses it to further ingratiate himself to Ranrock. I saw one of their campsites not far from here, but I fear you must go in alone. My fighting days are behind me. I'll head there now. Good. There's no time to lose. Get to that helmet before Rookwood does, or we will lose our chance at any leverage, no matter how small, with Ranrock. To think those wretched thieves have their hands on such a relic. Ναι, Lodgok. Οκ. Πρέπει να πάω... πρέπει να πάρω το helmet από τους κλέφτες. Και μιας και έχω και τη σκούπα, μπορώ να πάω όπου θέλω. Δεν με σκιάζει φοβέρα καμιά. Ο Χριστός και η Παναγία. There they are. The Ashwinders. The Ashwinders. Εν τω μεταξύ αυτοί σκοτώνονται μόνοι. Revelio. You've made a great... That's it. Δεν το πιστεύω, το βρήκα με την πρώτη. Oh, what's this is for Rookwood? Εντάξει, με την πρώτη το βρήκα. Πού να έκανα... Πού να... Ah, έχουμε και τρόλ! Knew you would bring them. You're easy. Ωραία, τέτοι Μαντζορί. Back from more. Arresto momentum. Depulso. Potato. Stupefy. Μισό. Ένα λεπτάκι, δώστε μου παιδιά, ένα λεπτάκι. Arresto momentum. Now just Depulso. Descendo. expulso. Stupefy. Το expulso δεν το μαθαίνουμε εμείς. Expelliarmus. I have so much of the scratch on me! Hardly. Levioso. Incendio. You die for that. Confringo. Quite conductive, aren't we? Nobody will believe I defeated an Ashwinder by myself. Ναι. Εν τω μεταξύ και ένα τρόλ ήταν εδώ πέρα που το φάγε κάποιος. Ευτυχώς που φάγε κάποιος το τρόλ, γιατί εγώ μόνος μου δεν θα μπορούσα. Με βοηθήσαν οι κακοί. Ναι. Το τρολάκι έφαγε τρολάρισμα. Και ολοκληρώθηκε με απόλυτη επιτυχία η περιοχή. Έγινε ετικαρισμένο. There's no telling what lies in wait for me in there. Lodgok.
Lock, περίμενε λίγο γιατί θα κολλήσω. I retrieved the helmet from the Ashwinders. Well done. This is sure to impress Ranrock. The helmet shines even more brightly than I imagined. The etchings, the contour of the profile, remarkable. It looks stunning, Lodgok. I see why you wanted it back. You did the thieves a service by recovering it. I know many a goblin who would have killed for it. Ah, then I'm glad to be rid of it myself. Thank you. This should earn Ranrock's trust. I will take it to him immediately. It may distract him from his search. His search? It is merely an inkling. You have impressed me greatly, friend. I am glad that I trusted you. We shall speak soon. Best to keep our arrangement quiet for now. Many will not believe that our aims might possibly be aligned. Ωραία, τέλεια, πάει αυτό. Επόμενο, αυτό το flex with τέτοιο seed, πότε θα το κάνω δεν ξέρω. Αυτό θέλω να κάνω μετά. Αλλά είναι και το beast class. Purchase a proof enchantment from Malby Weeks. Λοιπόν, επειδή πρέπει να πω room of requirement γιατί έχω κάτι ερωτηματικά στο gear μου και θέλω να δω αν είναι καλά ώστε να τα αντικαταστήσω. Πάω να το δοκιμάσω. Πάλι focus potion. Πω, θα είσαι κάτω σήμερα. Γάντι και καπέλο. Γάντι και καπέλο. Μπομπάρτα δεν έχω όμως. Δεν έχω μπομπάρτα. Αυτό είναι ένα μειονέκτημα, αλλά εντάξει, το μπομπάρτα θα το μάθω. Ή το έχω μάθει και δεν το ξέρω. Κάτσε να δω το μπομπάρτα. Ούτε καν. Λοιπόν, ώρα να πουλήσουμε. Όπα. Ώρα να πουλήσουμε πραγματάκια. Τι είναι? Όπα. Καλώς τον και σ' άργησε. Όχι, κάποιος στριμάρει και μάλιστα έχει να στριμάρει πάρα πολύ καιρό. Ο Mighty Games. Ναι. Τώρα που είναι η είσοδος? Εδώ. Welcome back. I've arranged a special price on the broom upgrade for you. I truly appreciate all of your help. Σταμάτα να μιλάς, πολογά. Να πουλήσω θέλω πραγματάκια. Και πρέπει να αγοράσω ένα μεγάλο pot. Thanks for stopping by. Hope to see you again. Είναι ένα λεπτάκι δώσε μου για να πάρω το pot που θέλω. Πού θα το πάρω τώρα να μου πείτε? Ναι, όχι follow the butterflies. Πού είναι τώρα το τέτοιο? Όχι, αυτά είναι με τα ζωάκια.
Magic Nip. Όχι. Dog with a death cap. Θα πω εδώ. Να πάρω πρώτα το pot και μετά παίρνουμε το φυτό. Just let me know if there's something. Revelio. Να βλέπω κλειδαριές έχει εδώ. Θέλω να αγοράσω Let's look ένα at what we have, shall we? large pot αν έχεις. Για την ώρα θα πάρω αυτό. Nothing like finding just the right thing, is there? Thank you. Και θέλω να πάρω και το Mallow Sweet. Να το βρω και όλο. Το Mallow Sweet είναι εδώ πάνω, ψηλά. Ή εδώ είναι το Mallow Sweet. Εδώ. The world needs talented aurors now more than ever. Θέλω μάλλον Switch να αγοράσω. Take your time looking about. Τι, έχω πάρει το Mallow Sweet και... Τι Mallow Sweet, μωρέ, Flux Sweet θέλω. Α, το έχω πάρει το Flux Sweet. Ναι. No one can say I don't keep a stacked shelf. Εντάξει, δεν θα μπω σε περιτά έξοδα, αλλά θέλω να το φυτέψω. Μισό λεπτό να πάω Hogwarts, Room of Requirement. Πέρα δόθε θα είμαι. Μπρος πίσω. Λοιπόν. Σιγά βρε θα σκοτωθείς. Λοιπόν. Έχουμε και λέμε. Ένα pot μεγάλο παρακαλώ. Σε χρυσαφί χρώμα αν γίνεται. Εδώ το μεγάλο το pot, ναι. Και ένα flex suite παρακαλώ. Μπορούμε flex suite. 15 λεπτά θέλει. Εντάξει, θέλει 15 λεπτά. Λοιπόν, quests. Μέχρι να γίνει αυτό, αλλά πρέπει να πάρω και τα υπόλοιπα όμως. All 3 plants and use them simul αυτό. Purchase a broom. Ναι. Πάμε για το Beast Class. Το οποίο Beast Class είναι έξω. Πρέπει να κάνουμε και το Beast Class γιατί έχω τα βασικά που θέλω. Την ταΐστρα, την αυτόματη και... Αυτό βασικά έχω. Off on another adventure, are we? Ναι, are we. Ακριβώς. Πάμε. Αυτό το σεντούκι που είναι όμως? Αγανάκτηση η Λεωνόρα. Η Λεωνόρα πως λέγεται. Revelio. Εδώ πρέπει να το κάνω 100%.
Beast class, here I come. Welcome, everyone. I see you've already met some of the many beasts we study in this class. Though be advised, none of these creatures should be taken lightly. They are all in their own way dangerous, especially if one does not know how to handle them properly. Now, it seems many of you are out of practice. Let's take some time to review the basics of how to care for a beast, shall we? Miss Sweeting, would you please assist our new student with the lesson today? Yes, Professor Howen. Hello, I'm Poppy Sweeting. Don't worry about Professor Howen's speech. She over-exaggerates sometimes. All the beasts in class are perfectly safe. Oh! Miss Sweeting, pay attention, please. The tongue of a puffskein can be a slippery devil. Yes, Professor. Here. You can practice on Gerald. Just keep an eye out for his tongue. You can use my brush. Just be gentle. Oh, and think pleasant thoughts. I like to think it enriches his experience. Μισό λεπτό. Να βάλουμε τη βουρτσίτσα. That's lovely. I'm sure he feels much better. I think he might be hungry. Would you mind giving him some beast food? Να τον ταΐσουμε, γιατί όχι? What do you suppose the pellets taste like to Gerald? Pudding, I like to think. I think we can safely say that Gerald likes you. That's good news. He seems very nice. He is. Kindness is one of his best qualities, right after ambition and cleanliness. Good work, everyone. Now, let's make our way to the pens and select another beast. And please, do be careful as you feed and groom them. Miss Sweeting, why don't you show our new student to the Kneazles in the farthest pen? This way. The Kneazles are over here. Oh, couple of Kneazle whiskers ought to get me a few canuts at least. Enough to buy something from Honeydukes. Stupid thing. What in Merlin's name are you doing? Tuss, peculiar Poppy. Worried about a worthless little rodent? Her name is Persephone! Her name is Persephone! That's really not funny. Let's go. Those two don't belong anywhere near this class. Poachers in training. Ωραία, ξέρουμε. Persephone was onto them instantly. Thank you for your help. Let's carry on. The Kneazles really took to you. They know a good egg when they see one. As do I. It appears our time has come to an end. Please close the pens and see yourselves out. Now, where is our new student? Εδώ είμαι, Professor. There you are. Κάτσε να I δω και would τις like a πάπιες. moment, please. Α, ο Γκάρεθ τα ταΐζει. Α, ωραία. Hello, Professor. You wanted to speak with me? I did. How did you find your first beasts lesson? Το απολαμβάνω όπως και ο άλλος, ο Γκάρεθ από πίσω που κυνηγάει τις πάπιες. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. Good.
you seem to understand that when beasts are properly controlled, they can play a vital role in our lives. Some provide us with magically imbued materials, if cared for correctly, which does not include torturing them for whiskers. Well done, by the way. Probably best to let me handle it next time. Yes, Professor. They're nearly as bad as the Savagers in Rookwood's poacher pack. Sadly, we're the ones who suffer, stumbling over dead beasts. Terrible waste of resources. Surely the poachers can be brought to justice by someone. The Ministry, perhaps? An optimistic idea. Now, why don't we focus on more immediate matters that we can control? Professor Weasley has asked that I prepare some assignments designed to help you catch up to the other fifth years. Be on the lookout for my owl. Meanwhile, I also encourage you to study as many beasts as you can on your own time. Hey, over here. Come on. Πού είσαι? Εδώ είσαι. Do you need something, Poppy? Thank you again for saying something to those brutes so that I didn't have to. You were an augury at noon in the desert. I certainly hope that's a good thing. It's something my gran and I say. It means that something or someone is a welcome surprise. At least, that's what we decided it meant. I couldn't stand there and watch them harm the poor thing. We're of a similar mind. Actually, in light of that, there's someone I'd like you to meet in the forest. You've intrigued me. Very well. Lead the way. I'd hoped I would. Σε ακολουθώ. I wouldn't take just anyone there. In fact, you're the first. Θα το πάμε μαραθώνιο. Really? Well, thank you. I think. As I said, we think alike. Τέλεια. Pleasant surprise. Quite the weather we're having. Don't you think? Poppy, where are you taking me? It really is much better if I just show you. Να μην λουτάρω Don't και worry, λίγο. we're nearly there. It's just ahead. Όπα. Θα τρακάρουμε κιόλας. Stand back. Please meet Highwing. Isn't she just magnificent? Go on, introduce yourself to her. But be careful. You must always show hippogriffs the proper courtesy before you approach them. I knew it! I don't think I've ever seen a hippogriff take to someone this quickly. You can feed and brush her if you'd like. I come and check on her every once in a while. Bring her pasties, tell her what's going on in the castle. You wouldn't know from looking at her, but she's a dreadful busybody. So, what did you think of Highwing? I thought she was brilliant. Can't believe you introduced me to her. I suspected you two might get along. Are you the reason students have been seeing hippogriffs flying above the Forbidden Forest? Perhaps. Did you know that once you earn a hippogriff's trust, they'll always be there for you? I've seen it firsthand with her. How exactly did you and Highwing cross paths? It's a longer story,
but I rescued her from poachers a few years back. Got her to safety and, well, she was fine until recently. You may have noticed that poachers are something of a problem in the area, so I worry they could get her again. And I might not be there next time. Professor Howin mentioned the poachers as well. She seemed to imply that we couldn't rely on the Ministry to help. I don't often agree with Professor Howin, but on that, I fear she's right. The poachers' influence is growing. I see them every day in the village, lingering, talking to people. They're up to something. I'm just not sure what. That does seem strange. Sounds as if they're planning something. Exactly. I think I'm going to look into it. Find out what's going on. What they're doing. I think that's a fine idea. Information is power. And the more I know, the better I can keep Highwing safe. You seem undeterred. Will you let me know what you find out? Oh, very well. I will. I should be going, but we'll speak again soon, I hope. Best beast class complete. Πομπή, η ρόμπα σου έχει πρόβλημα. Θα έρθει και το assignment τώρα, το βλέπω. Ελπίζω να έχω αυξήσει... έχω λεφτά, εντάξει. Λοιπόν, inventory. Okay, collections. Η rune είναι κομπλέ, τα conjuring είναι... Δεν είναι είναι κομπλέ, όχι. Έχουμε και μια κουκουβάγια. Ωραία. Λοιπόν, επιστρέφω σε 5 λεπτάκια. Πρέπει να πάω τουαλέτα. Επιστρέφω σε 5 λεπτάκια, μην φύγει κανείς.
Ελπίζω να μην άργησα και πολύ. Ωραία, τέλεια. Συνεχίζουμε το πρόγραμμά μας. Λοιπόν, έχουμε και λέμε Professor Garlic Shipping the competition. Μάλιστα, ναι. Πρέπει να κάνω και το upgrade όμως, Freddy Need, The Man Behind the Moons. Και αυτό δεν θα το κάνω καθόλου γιατί δεν μπορώ τους γρίφους με τους μου χάρτες. Λοιπόν, πρέπει να μάθω το φλιπέντο. Το Fluxuit. Μισό λεπτό, το Fluxuit. Το Fluxuit, να δω πώς πάει. Να δω πώς πάει το Fluxuit, αν έχει μεγαλώσει. Να το πάρω και να το πάρω και μετά να κάνω τα buy. Deke. Ah, Deke is so happy to see you. Deke noticed this bag in the room the other day. You must need it to help with your schoolwork. Δεν πρόλαβα. Deke has seen one of these before. Deke calls it a knapsack. A knapsack? Τι θα με ρουφήξει μέσα? Perfect for gathering and transporting beasts. Μάλιστα. Ό,τι πρέπει. Pleasant little breeze. I have been thinking about something Professor Howen said in Beasts class, that I should study as many beasts as I can on my own time. She also mentioned that poachers have been active in the area. So, perhaps the beasts will be safer with us than out on their own. Precisely what Deke was thinking. You see, the room knew exactly what you needed, and luckily, Deke can show you how to best use the knapsack and where. Oh. Φοβάμαι λίγο. Come along then. Our first stop will be beyond the castle grounds. We can leave now, or you can come and find Deke when you're ready to go. Ανυπόμονε. Έχω και μια δουλίτσα να κάνω. Μισό λεπτό να περιμένω λίγο να τελειώσει. Μέχρι να τελειώσει να δω πόσες Moonstones έχω. 7. Άλλες 6. Άλλες 6 Moonstones έχω. Τέλεια. Και έχω και μία κουκουβάγια. Μισό. Μια δελαή. Μαζεύτηκαν πολύ. Μαζεύτηκαν πολύ. Ναι. Έχουμε πολλά. Εν τω μεταξύ το κακό με το Hogwarts Legacy ποιο είναι? Κάνεις μία αποστολή, σου βγαίνουν 10. Λοιπόν, έχουμε το Elf. Έχουμε και το Sebastian στο Feldcroft. Ωραία. Το έκανα το ένα. Απλά το άλλο θα το κάνω αργότερα. Μισό.
Γιατί τώρα με θέλει και ο Dick. Πανέτοιμος. I'm ready to learn how to use the knapsack. Perfect! Deke loves an outing. Εν τω μεταξύ το knapsack νομίζω ότι ήταν snack. Άρα τέλος πάντων. Πάμε. Έξω στη φύση, δεντράκια, κοντά στο Hogsmeade. Με βολεύει πάντως. A nasty poacher. Deke hated working for him. He did horrible things to beautiful beasts. Oh. It was during those days that Deke first saw a knapsack. It'll be nice to see one used for good. Ναι, παύση και θα πιάσω. We have arrived. Deke enjoys coming here to watch the beasts, especially the pottle of puffskeins nearby. It will be nice to keep them safe. All you will need to do is get close, direct the open knapsack toward the puffskein, and in it'll go. All right. Εύκολο να το λες, δύσκολο να το πετύχεις. Ναι. Εύκολο να το λες, δύσκολο να το πετύχεις. Μισό λεπτό, γιατί και εγώ ένα μυαλό έχω. Μισό. You got one. Το έπιασα. I managed to rescue a puffskein. You can rescue as many as the knapsack will hold. Poachers capture puffskeins and, well, Deke isn't sure what they do with them. Deke is certain they will be safer with you. Now, not all beasts will be as simple to rescue as a puffskein. Deke suggests you next find a beast that can fly. A jobberknoll, perhaps. All right. Where would I find one? Deke knows of some to the west, nesting in a large tree overlooking Hogwarts. But we must be careful. Deke has seen poachers in the area recently. Deke will meet you there whenever you're ready. Εγώ ready είμαι. Πού πας βρε περί... Ναι. Ένα λεπτάκι δώσε μου και μετά... να πάρω τη σκούπα express. Δεν θα κάθομαι τώρα να περπατάω πόσα μέτρα. Έτσι δεν είναι? Καλά μου παιδιά, καλοί μου φίλοι. Hello, Deke. Shall we continue? Έτοιμος. Oh, good. Deke was worried about you, what with all the poachers in the area. Perhaps we should work quickly. The jobberknolls are just here, in this large tree. If it's helpful, Deke has seen Levioso used to slow flying beasts. Easier to get in close and use the knapsack. Then I shall go and rescue a jobberknoll. Good luck. Deke will be waiting. Θα πιάσω το πουλί. Ναι, δεν ακούστηκε καλό. Levioso, Levioso! Incendio! Defender! Oh no, you don't. Βέβαια, η μία μαλακία μετά την άλλη. Levioso και γεια σας. Levioso! Το πράσινο θέλω, μισό. Accio! I'll look after you. Εντάξει, θα πάθω ένα κεφαλικό πρώτου βαθμού. Πρέπει αυτά τα spells που είναι για τα ζωάκια να τα βάλω μαζί, γιατί δεν γίνεται. Ορίστε. I rescued a jobberknoll. Deke hopes your jobberknoll finds the knapsack nice and cozy. Poachers want them for their feathers, and are not kind when they gather them. Are there any other beasts nearby? Just one that Deke knows of, a herd of moon calves. They live in a clearing of trees up this footpath. Deke will see you there. Θα περπατήσω γιατί είναι κοντά.
Επίσης τα ζωάκια, υπάρχουν και κάποια ζώα που είναι χρυσά. Πώς είναι τα Pokemon που είναι χρυσά, ένα τέτοιο πράγμα. Ακριβώς και στο ζωάκι εδώ πέρα είναι κάποια χρυσά, δηλαδή είναι σπάνια. How nice to see you, my young friend. Hello, Deke. Is this the clearing you mentioned? It is. Moon calves gather near the large tree with the spiral pattern in front, but only under the light of the moon. So, unfortunately, unless you have a way to hasten time, you might sometimes have to wait until nightfall to see them. I shall go and find a moon calf then. Deke will be waiting for your return. Ωραία, πρέπει να νυχτώσει πρώτα. Γιατί τα Moon Calves εμφανίζονται μόνο τη νύχτα. Ναι. Και πρέπει να χρησιμοποιήσω πάλι κανάλι βιώσω. Να τα Moon Calves. Professor Howard will never believe this. Ανέβα και Ωχ, το Moon τι κάνει εδώ πέρα μόνο του. It was a bit trickier than the others, but I have a moon calf now. Another beast, safe and sound. Shame we didn't see the moon calves dancing. It's a marvelous sight. Deke supposes you're finished here. He'll be able to rescue many more beasts, but for now, let's bring the ones you've gathered back to the room. All right. Deke will meet you back in the room whenever you're ready. Έγινε. Πρέπει να επιστρέψω πίσω στο Room of Requirement. Ωραία. Πάμε. Δυνατά. Γεια σου, Dick. There you are. Now, we need to show the beast you rescued their new home. But, not enough room to let them out here. Imagine all those beasts running amok. That wouldn't do at all. Perhaps if you focus on what your beasts need, the room will provide. Ένα κλουβί. What exactly did you think of? Δεν ξέρω, αυτό βγήκε. Heavens! You've done it! But what is it? Deke isn't sure. Only one way to find out. Meet you inside when you're ready. Look at this. It's amazing. Where are we, Deke? It seems to be a place for your beasts to live, a vivarium of some sort. Oh, your beasts will be quite comfortable here. They'll live healthy, safe lives. Perhaps you want to release them, let them see their new home. Πολύ ευχαριστώ. Ελευθερώνουμε τα ζωάκια. Deke thinks the vivarium will be a fitting new home for your beasts. Indeed. I only hope we'll have enough space for all of them. Deke hopes so too. But if you do run out of room, Madam Peck at Brood and Peck in Hogsmeade will help to find safe homes for them. Any beasts that the room can't hold? Yes, she's well known for helping to care for beasts in need, and she'll give you a fair price for them.
Speaking of care, beasts that are well fed and groomed will provide you with valuable magical materials, such as puffskein hair, for example. If you gather some magical materials from your beasts, Deke can show you how to use them. Very well. I shall let you know when I have some. Καλά, περίμενε τώρα. Δεν θέλω να κάνω αυτό. Πρέπει όμως. Πρώτα πεινάμε και μετά τις κοιτάζουμε. Μισό λεπτάκι, μισό. Έχω να κάνω conjuring. Δεν θα το αφήσουμε και έτσι. Λοιπόν, πάμε. Beast Feeder. Μία ταΐστρα για τα ζωάκια. Έτοιμη. Έχω και δέντρα να βάλω. Μπορώ να φτιάξω και κάστρο. Έτοιμο. I've collected some magical materials, Deke. Now, Deke can show you how to use them. First, you'll need to use this spellcraft to conjure an enchanted loom. An enchanted loom? Exactly. It will allow you to use your magical materials to weave magic into the very threads of your clothing, making your clothing more useful in a variety of ways. Why don't you try it? Deke thinks you'll be impressed with what the loom can do. I'll go and experiment with the loom now. Ωραία, πρέπει να βγω έξω. Εδώ είναι που τρώνε τα ζωάκια και είναι και αυτόματο. Λοιπόν, πρέπει να βάλω ένα loom. Ναι. Φτάνει. Added rate. Λοιπόν, θα βάλω τη στολή. Καπέλο. Όχι, στολή. View traits. Upgrade an item of clothing. That came out nicely. Καλά κλαίω. I should show Deke. Deke, περίμενε λίγο, έχω να συλλέξω πραγματάκια. Πάλι. I used the enchanted loom, Deke. Wonderful. Will I be able to weave even more powerful magic into my clothing with the loom? You will, by rescuing even more powerful beasts.
For now, however, Deed suggests you explore the vivarium and get to know the beast you've already rescued. Thank you for your help, Deke. Thank you. Φεύγω. Γεια σου, Dick. Α, πήρα κι άλλο Fluke Sweet. Δεν το ζω. Chat, εδώ είσαι? Εδώ είναι το chat. Ή κοιμάται? Θέλω φασαρία να γίνει στο chat, να γίνει χαμός λίγο. Πάω στην Αδελαΐδα. Τώρα πού είναι η Αδελαΐδα? Hogsmeade είναι. World map. Βγαίνω έξω από το Room of Requirement. Λοιπόν, η Αδελαΐδα Oaks βρίσκεται κάπου στο κάστρο. Αν δεν απατώμε. Δεν ξέρω τι θέλει. Δεν ξέρω τι ακριβώς θέλει, αλλά θα το μάθουμε σε λίγο. Παμ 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 παμ. Το stream μου πάει μια χαρά. Το bitrate είναι εκεί στα 6,5. Μια χαρά είμαστε. 60 fps, 1080p ανάλυση. Το κακό είναι ότι στο stream το δικό μου δεν μπορώ να έχω όλες τις αναλύσεις. Έχω μόνο 1080p. Οπότε κάτι γίνεται εκεί πέρα. Ενώ όταν το ανεβάζω στο YouTube οι αναλύσεις είναι κανονικές. Τι θες, Αδελαΐδα? Adelaide Oaks, isn't it? I received your owl. Yes, I'm Adelaide Oaks. Oh dear. You see, my uncle Roland is a metal trader who's quite well known in the goblin community. He normally sends me owls every week when he's on his business travels. In his last owl, he alluded to dealings with those radical goblins, Ranrock's loyalists. It's been ages since that owl and I'm worried. What with the troll attack on Hogsmeade and the rumours that goblins may have been involved, well, I'm fearing the worst. Should I be worried about my uncle, or am I overthinking this? I think you're right to be concerned, Adelaide. Your uncle may be in trouble. You're much more understanding than Professor Weasley. She heard I was going to look for him and forbade me from leaving the grounds. She's convinced he can handle himself, but I can't concentrate on anything until I know he's all right. Could you try to find out for me? From what I hear, you're almost as adventurous as Uncle Roland. No, ma'am. I'll try and look into it for you, Adelaide. Thank you. He's very thorough in his record keeping, notes all his trades in a journal, makes maps. In fact, in his last owl, he drew me a map of his next stop. He'd planned to set up camp north of here. I do hope you're able to find out where he is. Thank you again for any help you can provide. Uncle Roland would never leave me to worry like this. Πάμε να βρούμε το campsite, ναι, που είναι 817 μέτρα μακριά. Φαντάζομαι φεύγουμε εκτός Hogwarts. I hope Adelaide's Uncle Roland is all right. She seems very worried.
Μια χαρά θα είναι ο θείος της. Maybe near Brockborough, past the river. Προσγείωση σε 5 δευτερόλεπτα. Could this be Mr. Oakes' campsite? Ranrock's loyalists, just ahead. Εδώ μεταξύ ακούγονται τα τυμπανά λες και... Αχ, με βρήκατε, τέλος πάντων, ναι, δεν πειράζει. You can't Leviosa, Expelliarmus. That was me. Confringo. Now to find out what happened here. Adelaide said that her uncle kept notes of his trades, maps. Mr. Oakes' trade journal. Α, βρήκα και κάτι. Revelio. Κασκολάκι. Πράσινο χρώμα. Εδώ. Confringo. Τώρα να μου πεις, I should investigate. γιατί πας από εδώ, θα μου ερωτήσετε, γιατί έχει λουτάκι. Α! Τρόμαξα. Και πρέπει να ακολουθήσω τώρα το χάρτη. Revelio. Λοιπόν, ο χάρτης μισό λεπτό να δω και που πάει ο χάρτης. Ο χάρτης λέει ότι είμαστε εδώ και... όχι, εδώ είμαστε. Είναι κάτι ερείπια. Ερείπια, μισό. Ένα κάστρο ερειπωμένο. Το κάστρο το ερειπωμένο... Πού μπορεί να είναι εδώ? Με τη σκούπα θα το κάνω τώρα, γιατί δεν γίνεται εδώ. Revelio. Λοιπόν, θα πάω από εδώ, που ίσως εκεί είναι το κάστρο. Ένα υπομένο κάστρο, άμα βρείτε, πείτε το μου. Εδώ πέρα, α, έχει μπαγκάρει το βουνό. Μπράβο. Ένα κάστρο ψάχνω. Όχι το Hogwarts. Revelio.
Confringo! Μια ψυχή που είναι να βγει. Γυαλιά. Εν τω μεταξύ έχω και ένα άγχος μήπως ξεπεράσω το loot. Μπα, 10 στα 28. Αλλά τουλάχιστον εγώ λουτάρω για να πουλάω. Να πουλήσω και μετά να κάνω το... Λοιπόν, κάνω και το Merlin Trial. Ναι, ξέρω. Merlin Trial. Πάμε. Revelio. Rock formation. That's the first landmark on this map. Now to find the crooked tree. Ναι, Reparo. Reparo. That's that. Settled. Να το και το Merlin Trial το που κάναμε. Revelio. Από ό,τι κατάλαβα πρέπει να πάω... Πρέπει να χρησιμοποιήσω το χάρτη για να κατευθυνθώ. Ναι, αλλά το χάρτη όμως... Πού ακριβώς πρέπει να πάω? Α, εδώ πρέπει να πάω, μωρέ. Νομίζω. A crooked tree, just as the map said. Crumbling tower shouldn't be far from here. Κάνω μια προσπέραση. Θα με κυνηγήσουνε. Παίρνω και τις Moonstones. Εντάξει, το βρήκα το δρόμο. And the crumbling tower. The spot on the map should be directly south of here. Ναι, ξέρουμε εκεί. Όπου πει πτυρόδος. What do we have here? Όπου πει πτυρόδος. Levioso! Expelliarmus! Πού τον έβγα? Teus! Defendo! Coda! Melt! Nist! Levioso! Expelliarmus! Ψάφισε. I may have more luck higher up in the keep. Εδώ το έχω κάνει, θέλει κι άλλο. Goodness. Levioso! Expelliarmus! Incendio! Defendo! This castle's hiding all sorts of secrets. Levioso! The ladder. That's also nice. Glacier! Καληνύχτα. Revelio. Κάτι μου λέει ότι εδώ πρέπει να είναι, γιατί εδώ ήταν και το κουέ και το τέτοιο. I know I heard something. Αμάν. Confringo. It's a student from the town. Glacier.
Arresto momentum. Compulso. Levioso. Εξαφανίστηκε. Revelio. Παιδιά, εγώ τους εξαφανίζω, δεν γίνεται. Δεν μπορεί να ανέβει κιόλας. Εξαφανιζόλ. Φιλαράκο. Incendio. Α, καλά κλαίω. This is the spot on the map. I'd best have my wits about me. Ναι. Παιδεύει στο τάλος, αλλά... Seems quiet. Τώρα θα σου πω εγώ seems quiet. Τώρα θα γίνει χαμός. Της Πόπης το κάγκελο θα γίνει. Έχουμε περίπου μισή ώρα, 15 λεπτά έχουμε περίπου. Μέχρι να τελειώσει το stream, οπότε χαλαρά. Έχει να γίνει μακελιό. Leviosa. Expelliarmus. Με συνοπτικές διαδικασίες. Leviosa. Expelliarmus. It looks as though Adelaide's instincts were spot on. Too late for you to learn the error of your ways. Α, δεν μπορώ να κοβαλήσω άλλα Winglet to Impotion. Revelio. Α, εδώ είναι ο... Aloha Mora. Εδώ είναι ο... Δεν θυμάμαι. Leviosa. Expelliarmus. Defender. Confringo. Να μάθεις άλλη φορά να μην κολλάς εκεί. Αυτό ήταν εδώ πέρα. Revelio. Πρέπει να φτιάξω τα ξόρκια, γιατί είναι... Ελπίζω να μην έχει αραχνούλες, γιατί άμα έχει αραχνούλες την πατήσαμε. Εγώ εδώ μεταξύ κάνω εξερεύνηση όλο το κάστρο, τα ερείπια. Και φοβάμαι να πω ότι έχει αράχνες. One of the best meals I've ever eaten. Αχ, Who's that? One less human to worry about. Κάτσε, πού πάω? Εγώ πάω από εδώ, πάω από εκεί, πάω παραπέρα. I won't rest. Arresto. Ήθελε κανένας τσάι? Ένα αρέστο momentum ήθελαν. Αχ. Α, τι ωραία, εδώ πέρα γελάμε. Τρέχουμε και κλαίμε. A boiler door. How to open it? Με κονφρίγκο, βρε χαζούλη. Α, τέλεια. When the war is over, goblins will rule over wizards at last. At last.
Ένας έμεινε. Revelio. Over here. Can't handle a Μ' little αρέσουν altercation. να σκοτώνω. It's ready to fire. Expelliarmus. Εντάξει, είμαι θεός. Τι κι άλλος. Θα ανέβεις βρε παγάς. Δεν ανεβαίνεις, ανέβηκε. Πού είσαι βρε. Confringo. Άνοιξε η πόρτα από ό,τι κατάλαβα. Θα μπουκάρω μέσα. Α, θέλει και να είμαι και αόρατος. One way or another, we'll get what we're owed. Levioso. Levio. Expelliarmus. Leo. What's the point? Incendio. Protego. Stupefy. Levioso. Confringo. Glacius. I won't rest. Arresto momentum. Stop it. Stupefy. Capulso. Levioso. Expelliarmus. Incendio. Stop by. Levioso. Confringo. Not quite. I'm in places. Confringo. Can't stop. You won't stop me. Protego. Much too slow. Glacius. Confringo. Right. Arresto momentum. Right, not to be worried about you. Put me down. Incendio. Expelliarmus. Protego. Why? Stupid. Defendo. Επόμενος. Confringo. Stupefy. Glacius. I won't rest. I just enjoy death. Your blood's on Ranrock's hands. Πω. Κλόουκ, μισό λεπτό γιατί εδώ θέλουμε... Ωραίος μανδύας. Revelio. Αυτή ήταν μια μάχη έπος για μένα. Τι είναι αυτό? This must be Mr. Oakes's wand. Perhaps now he can set himself free. Ναι. Πού είναι αυτός ο άνθρωπος αυτός? Πού είναι? Μίστερ τέτοιε, πού είστε? Pardon. Α, πρέπει να πάω από εδώ και να πάω από εδώ. Μάλιστα. Έχω μια διαδρομή να ακολουθήσω. Άμα την ακολουθήσω. Από εδώ πάμε. Στην κουζίνα πάμε, στο υπόγειο.
I wonder if Adelaide's uncle could be down there. Ένα λεπτάκι να τους αναλάβω όλους. Petrificus totalis. Leviosa! Expelliarmus! Incendio! What is a pumpkin? Leviosa! Who are you thinking? Protego! Stupid! Glacier! Τώρα πλάκα μου κάνουν ότι... Revelio! Φιλαράκο, περίμενε λίγο. Ένα λεπτάκι δώσε μου. Give me one moment. Hello? Mr. Oakes? Yes, I'm here. They've taken my wand. This cell has an enchanted lock. Το έχω εγώ τώρα αυτό, φίλε. But I need my wand if I have any chance of opening it. Look for a boiler door. I've heard them speak of it. Fortunately, I've already found your wand, Mr. Oakes. Please, pass me my wand. I can't get out of this damn cell without it. It's my last hope. Please. Πάρ' το. Oh, thank Merlin. Thank you. Ποιος Μέρλιν, βρε, εγώ. Στο δώσα. You did it! I found my wand and... Wait, you're a student? Oh, we must get you to safety immediately. It's dangerous. It's all right, Mr. Oakes. I've dealt with these goblins before. Dear Merlin, you're either very lucky or very talented. How did you find me? I'm a friend of Adelaide's. She was worried about your business with Ranrock's loyalists. Oh, she was right to be. I couldn't go through with the agreement, and when I told them, I ended up blindfolded and behind bars. Been locked in that infernal cell for so long, they'd forgot I was even there. I overheard things. If only I could reward you for what you've done. Blasted goblins stole every Knut on me. All I can say is thank you, truly. I'm grateful I was able to help you, Mr. Oakes. Adelaide thinks the world of you. Oh, and I her. She's become quite savvy to my trading habits, always analyzing my detailed owls. Oh, if only I hadn't resorted to trading with such fiends. A lesson I shan't soon forget. Having my wand back is like being reunited with an old friend. I must return home and inform Adelaide of my safety. Will you be all right? I'll be fine, Mr. Oakes. You get back to Adelaide. I assure you, her worries outweigh yours. Oh, I'm anxious to see my dear niece. And then I plan to travel far from here for my next round of trading. Thank you. May life reward you justly for your deeds. Be well, my friend. Mr. Oakes was lucky. Ranrock's lot would never have freed him. Όπα. Να και ένα άλλο κόλπο που δεν το ήξερα. Οπότε τώρα την κάνω με ελαφρά πηδηματάκια. Ναι, μη χαθώ μόνος μου τώρα. Πάμε να την κάνουμε γιατί ζήτω που καήκαμε. Όχι από εδώ, όχι από εδώ. Ανεβαίνουμε τις σκάλες από εδώ. Λοιπόν, αυτό είναι το ένα side quest που κάναμε, που έκανα. Τέλεια. Όχι τέλεια. Πρέπει να φύγω από εδώ.
perhaps not the best place. What was that? Not for a minute, sir! Leviosa. Now here's a sad-looking place. Πρέπει αναγκαστικά να πετάξω και να φύγω. Και αφού έχουμε τα μπαλονάκια εδώ, γιατί να μην τα κάνω. Revelio. Λοιπόν, λοιπόν, από εξοπλισμό είμαστε καλά. Ωραία, από κουεστάκια τώρα θέλουμε αυτό. Αυτό. Και να πάω στο Σεμπάστιαν, αλλά εγώ θέλω να πάω στην Σιρόνα. Με τρώει και το κεφάλι μου, ένα λεπτό. Με τρώει το κεφάλι μου. Οπότε, κάτσε να δω κιόλας. Τι ώρα είναι, 12 παρατέταρτο. Εντάξει, για την ώρα. Does it get any more cozy than Hogsmeade? Για την ώρα είμαστε καλά. Λοιπόν. Ναι, γιατί μου βγάζει στο map το τέτοιο όμως. Φτάνει. Μου έβγαζε το MOV και με μπέρδευε. Πάμε πάλι broomsticks. Broomsticks. Ναι. Glad you came. Hello, Serona. I received your owl. How are you? Hello, my friend. Did you ever find Lodgog? Τον βρήκα. I did, thank you. We had a good conversation. He sends you his best. Glad to hear it. I shan't ask for details of your little chat, and I'll refrain from telling you to be careful yet again. But I hope you will be, whatever your plans. Of course. Your owl mentioned you're needing my help with something? I do. I thought you might be just the person to do a favour for my friend Dorothy Sprottle in Upper Hogsfield. I don't believe I've met Mrs. Sprottle. She's lovely. Her late husband Aidan was a friend of my father's. In fact, I'd stayed with Dot and Aidan the summers I waited tables here as a student. I've seen her a few times since Aidan passed, but the pub's been so busy lately, I've not been as attentive as I'd have liked. I wonder if you might pop in and see her. She may need some help collecting ingredients for her supply of Wiggenweld potion. And you could retrieve something of mine in the process. A box, full of old letters and such. I'll try to go and see her when I can. It would mean the world to me. And to Dorothy. Aidan was bringing the box of letters to me when he was taken ill. Dot can tell you where he might have dropped it.
You'll find the hamlet just north of Hogsmeade. Ναι. Please do give Dot my love. Ό,τι πεις, Ρώνα. Κάτσε να δω αν έχουμε fast travel εδώ πέρα ενεργοποιημένο. World map. Υπάρχει fast travel ενεργοποιημένο. Όχι, αυτό μου ξέφευγε. Upper Hogsfield. Now where to find Mrs. Sprottle? Ναι, εδώ τα έχω κάνει όλα. Bardolph Beaumont should have returned by now. Had by dark wizards he was. Να περιμένεις. Έχω δουλίτσα. Άμα βρω την πόρτα. Ένα γράμμα. Revelio. Και άλλο ένα γράμμα. Και άλλο ένα γράμμα. Τι στο καλό. Πολλά γράμματα αυτό το σπίτι, Περίμενε, μαντάμ. Έχω να πουλήσω. I reckon Rookwood's played a hand in his disappearance. You've made Upper Hogsfield safer, and for that, I thank you. Λοιπόν, δεν πουλάω αυτό, πουλάω αυτό. Και αυτό. Και αυτό. Thank you for passing through. Εγώ ευχαριστώ που μου τα αγόρασες, που μου τα πούλησες. Bardolph Beaumont should have returned by now. Had by dark wizards he was. Hello, Mrs. Sprottle. Actually, Sirona Ryan asked if I'd come and see you. Oh, dear Sirona, a gem. Has been for as long as I've known her. She thought you might need help collecting ingredients for your Wiggenweld potion. And she's correct. My darling Aidan used to collect hawklumps for me. Since he died, my supply has dwindled. I'm sorry for your loss, Mrs. Sprottle. Oh, thank you. Love of my life. A bit lost without him. If you wouldn't mind gathering some hawklumps for me, I'd be happy to compensate you for your time. Believe it or not, I have some with me. Oh, thank you. How wonderful. The travelling vendors will be thrilled to replenish their stock of Wiggenweld potion. Sirona also mentioned that Mr. Sprottle was bringing her a box of letters when he fell ill. Indeed he was. I'd almost forgotten. I stumbled upon it just before Aidan died. He was hoping to go through it with Sirona over a butterbeer or two. Those two were always like two bowtruckles in a branch. Aidan took ill when he was collecting hawklumps on his way to see her. He made it home, but I fear he dropped the box in the cavern. The cavern is in the hills just southwest of our hamlet. You can gather hawklumps and collect the box of letters there. Thank you, Mrs. Sprottle. Thank you. I'll be here if you are able to collect those hawklumps. I and the vendors I help would greatly appreciate it. Ωραία. Πρέπει να μπω μέσα στο cavern. Ξέρω ότι δεν θα περάσω καλά. Who lived here, I wonder? Revelio. Αχα! Δεν θα περάσω καλά. Confringo. Δεν θα περάσω καθόλου καλά. Ναι.
δεν θα περάσω καθόλου καλά. Λοιπόν, Confringo! Confringo! Protego! Glacier! Confringo! σε απόσταση 150 μέτρων τη βάρισα. Revelio. Και έχω μια πορεία. Λάθος πήγαινα τόση ώρα. Τόση ώρα πήγαινα λάθος. Μισό λεπτό γιατί με μπερδεύει λίγο οι κουκίδες. Με μπερδεύουν οι κουκίδες. Μα την Παναγία με μπερδεύουν οι κουκίδες. This must be the cavern Mrs. Sprottle mentioned. Αλίμονο. Λοιπόν. Revelio. Λοιπόν. Μπαίνω μέσα. Κάνω τι κάνω. Αλλά σκέφτομαι και να το κλείσω κιόλας. Γιατί πάει 12. Και βλέπω ότι κάποιοι στριμάρουν. Το θέμα είναι που θα κάνω raid είναι το ερώτημα. Έχω 3 υποψήφιους. Ένας έχει να ανοίξει πολύ καιρό. Οπότε το raid ίσως το χρειαστεί. Λοιπόν, θα το σταματήσω εδώ το stream. Θα το κάνω και ένα save. Ναι. Θα το σταματήσω εδώ. Τα λέμε στο επόμενο μισό λεπτό όμως. Θα κάνω και ένα raid πρώτα. Αλλά πρέπει πρώτα να αλλάξω τη σκηνή εδώ. Λοιπόν, για να δούμε σε ποιον θα κάνουμε raid. Λοιπόν, έχουμε το Global που παίζει Phasmophobia, το Kojoni που παίζει Helldivers 2 και το Making Games που παίζει Silent Hill The Short Message στο PlayStation 5. Οπότε θα κάνω raid. Γεια σου Νικόλ. Κάτσε, έχω να κάνω και raid, περίμενε. Έχω να κάνω raid σε έναν από τους 3. Στο Global, στο Kojoni, στο Making Games. Σε ποιον από τους 3 να κάνω? Πιο πολλά άτομα έχει ο Global με Phasmophobia. Α, Global. Έγινε. Έγινε, οκ. Διάχει μισό λεπτό γιατί από το κινητό θα κάνω το είναι. Το raid θα το κάνω από το κινητό γιατί από το Streamlabs δεν ξέρω καν. Κάποιος πρέπει να μου μάθει πώς να κάνω από το Streamlabs γιατί υπάρχει μια εντολή που πατάς raid και γράφεις το όνομα. Απλά δεν ξέρω αν θα πετύχει. Λοιπόν, πάω στο Global, να ανοίξω και το stream του. Μισό λεπτό γιατί θέλω να τα κάνω όλα τέλεια. Λοιπόν, κάνω επιδρομή. Έναρξη. Λοιπόν, τα λέμε την επόμενη εβδομάδα
στις 9 η ώρα το βράδυ συνέχεια Hogwarts Legacy. Και επίσης έχω μια ανακοίνωση. Κάπου την άλλη εβδομάδα, εκτός από Δευτέρα, σκέφτομαι Τετάρτη να κάνω και ένα δεύτερο στριμάκι με άλλο game τύπου horror. Bye bye, καλό βράδυ Νικόλ, καλή ξεκούραση. Σκέφτομαι μεσοβδόμαδα να κάνω και horror live stream. Δεν ξέρω ποιο. Θα δω. Ή κάποιο ατμοσφαιρικό. Λοιπόν, τα λέμε την άλλη Δευτέρα. Καληνύχτα και καλή ξεκούραση. Bye.